will never leave you. He promised to be near. He said, lift up a song in the midst of the war. For the battle is mine, says the Lord. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is lost. For the Lord is good, and His mercy endures forever. For the Lord is good, and His mercy endures forever, forever and ever. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is lost. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord. Hallelujah, hallelujah. Lelele atua, itaimi uma. Amen. Na osa ili yo se fatu ile atua. Yo na taimi pua nga. Yo na taimi faingata. O le talia le atua. O le tawa le o so tawa. O le tawa le atua. Amene atato sa ili tama. Ile atua mo tato ainga. Molo tato nuu. Molo tato whanau. O le tali le atua. Ele o sau tawa. O te tau le tawa mo oele nei tai au. Hallelujah. Loma tota mai le langi. Thank you, Father, that you're a good God. Come on, let's sing that song, team. Loma tota mai langi. Epa ia lo suafa. Yata le vina. Aso mai banga. Epa baba. Epa baba. Epa baba. Lava. Ifo atule la langi. Loma tota maole langi. Loma tota maole langi. Yapa ia lo suafa. Yasa le vina. Aso male banga. Efa baba. Efa baba. Efa baba. Lava. Ifo atule la langi. Mata uta ulo suafa. Loma toa tua, le soba, le alo, le anana bahia, e sili o e mama tautia. Hono mamanu, e tuba e whaababau. Ia tato vivi, ia tato vivi, ia tupu sisi. Ia lava ia, papa ia, olona lofa, ele uma, ele suia. Ole alefa male omega, matanga maleka. Tato pese atuai, ia tato vivi, ia tato vivi, ia tupu sisi, ia lava ia, papa ia. Olona lofa, leuma, ele suia. Ole alefa male omega, matanga maleka tanga. Loma toa tua, le sama, le alo, le anana bahia. Sili o e mama tautia. O lo mamaru e tu mau e
Holoma malu etuma wefa ababalu. Holoma malu etuma wefa ababalu. Hallelujah. Etu mau e whaavavau le alofa o lo tatou tama o i le langi a mene. Ia manuia le aso sao tama le nei tai au. Whawhetai le atua o tatou maua ni tama le le a mene. Whawhetai fo i le atua o ia o se tama e sili. O ia o se tama e paia. O ia e mawhai ona mafuta tua i lo tatou loto ia te ia. He wants a close relationship like a father, amen. He's a father to the fatherless. He is a father for you and for me this morning. Tatou whawhetai i le atua mo tatou tama le nei tai au. Whamai a whai e le ati na e iova le fale. Amene, ele mawhai ele maalosi o le tino, ele mawhai ele atamai, ele mawhai fo i tama o na ati na ele fale, pe ale, ai le atua. Amene, tatou sa ili le atua, pe ona sa ili Yosefatu i le atua. Le swafo Yesu. Amene. Hawhai ele ati na e he ngā lulu e fua e ati a e a whai e leo e Yehova le ai fua e o leo ina Fasana e o masa ia te oe lo atua lalu tai oe loa nganga loa wai mai o te mo o mia
nei tai au o tātou whaisauninga amata. Ia o tātou leo wai leo ngā tātou mala au atu mal whaaloalo te sumai. Tātou te alala whaatasi leo ngā tātou na amata leo tātou sauninga. Ia whaaftaia le atua le tamā o lo tātou wali o Yesu Kiriso. O le na taitai mai so fua mo lo tātou wola o tātou wa ulia ile le aso sao tamā. Amene. Ai tātou te le aso tātou te whaaftaia le tamā o tangata uma. Pai mai o le tamā o Yesu Kiriso lo tātou wali o le na fua i mai. Ai tātou te lei whaamanatu mawhaia tātou tala whaafetai i le lei tai au. E au na tātou whaafetaia le tamā o le tātou atua le nā. Amene. Ia mai le sau pati mo Yesu le lei tai au. Le tā pena i tātou le lei aso. Whaasino i tamā. Whaafeloa i le tātou tamā. Dere le tai au ma war soifua au na ile atua. Ia mai tātou o le whanau. Tātou te tu whaatasi luma o le atua le lei aso i le vi inga ma le whaafetai. O Iowa, o loo malama lama ia. Ma loo wola tanga, o ai ea se o te whewhe ai. O Iowa, o le malosi o lo wola. O te matau ea i atea. E ui ina tōla wapi se tu tau e tauma. E le whewheai lo loto. E ui ina si tia se taua i atea. O te loto te le lava i le mea. Tasi le mea wa o le atuai a Iowa. O le mea lava lea o te saili atuai. Ia o nofo i le fale o Iowa i aso uma o lo wola. Ina ia o iloa atu le matango fio Iowa, ma o sa ili ilona malu malu. Numulti mo teo lua fai upe valu o lo talanoa whapea. O le nei, o lo umanao ia tatalo o tane i mea umalama. O lo o si ilunga o lima, ma le leang sala. Ma ia le ita, ma ia le masal salo. O le tātou tiutele na le le yaso. O le sisi o tātou lima o le whailonga o le tātou whaafetai o le alofa o le atua. Maili whai salamo e tasi le me o le atuai ina ia nofo e le whale o Iowa. Ma mata i le matango fia o le atua. Sa auni le leitai ao tātou te tapuai. Tulai le mele na te iai ma mamoli atu le anganga whaafetai le atua kemi o stand. E mafuta le leitai ao tātou te whaitau. Taulanga whatasi. Oh yeah, nice. Lord of Lords, King of Kings, you alone are worthy. Oh, the earth and heaven sing praises to your name, Lord of Lords.
tangata le fio le mamalu le tupu le tae le nei. The King of Kings is here. Oh, we praise you, Father. We praise you, Father. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Let's uplift the name of the Father, the Son, and Holy Spirit. Lift up our hands and praise the name of the Lord. Praise the Father, the Son, and Holy Ghost. Praise the Father. Praise the Son. Praise the Spirit. Everyone. Praise the King of Glory. Praise Him. Father, bow. Glory, glory. Mama Soro Masiria. Praise Him. Tato via le suafo le zama le alo malengan pai. Uplift the wonderful name of our Father. Mama Soro Mama Masiria Mama. Yes, Lord. Glory, Lord. Yes. Yes. Olo tato malos. Olo tato olo. Olo tato papa ole mala malamba. Yes, the name of our Father. Oh, Mama City, my soul. Gloma City, Marco Soto. There's none like you, Elei. Said to some oil, Omato, with you all time. There's none like you. There's no other foreign God stand before you. You alone is worthy. Epaia oi, mamalu oi.
Yes, mama soro mama koshojo. Yeah, mama. Yes, mama.